Haino Siddi Bagan Khlainani Thangwi Amchaini Lukurokbai Romjakha Labourok Party mung chori lambung shibari Amchaio Sangrongshalo Siddi Bagan Khlainani Thangwi Amchaini Lukurokbai Romjakha Labourok koktomani bisingti shawimankha 220 kani rabar tani Siddi kainani bagai rabar bagan hogoi kibimani koktoma bokashe phaika abai jorauna Amchaini Lukurokbai manjakmani koktoma bokashe phaika phaimani karon gangke o jagao rabar bufang kobama tanjangni bagai singoro kasuna bagai ma phaikya Bagan kasno fai. Sing bongshibari niengine sing kasno fai mo area ke bongshibari mozani area o klayo sini bongshibari pontet ni andor klayo sing ambage sing khnainai tar tarik khlaine sing ni mane on sini pa beneficiary ngi ma phakya te sing para poti bisi sing jotor mileginai ma kasulaina bagai aste aste sing bortep sini area o habi thane ka ambage sing ma kasu phakya raba minimum 3000 hairok tanjakhana Bro labar tani tamna kanya na yoro. Oro borok bongni main uddesho gaingke rabat tanai Siddi kainan bagano borongni planning tongna. Oro bro kanya nei paimani norng thachar sung paiko. Sungno kuno mungsapan janong makre ambagina sung sini jagani beneficiary ngai sung te sini parani portibisi ngai sungoro kasuna bagai sungoro ma phakya sung borok bo sini sabo hoka tamke sung kisu kisu khnaka rupsarok sini khai baina nai oro hokpayu nai abon bagano sini bo to din sung to gari borok sungra ba raichan nango abon bagano sung khanaman log logno sung khasigma phaka tangi himba sung ta phainai phika dorja be kabum maka oro jaga ro miskirok dajak nok phaka am bagai sungbo o jaga nai nai phiman pura jaga khali khlai khipka bufang kabuma sini tanai nai lek to sini oro prai 30 jona hai abo tongoti kisu khas jaga tong sini o jaga am bagai borok bishirbak or khas jaga borok mohai malik rina rok ne wan sugune borok tatan phayu singke prai one agibo sungbaisa mana khlai paijak Mana mania borno agi sing borok yang area o sini jaga bade agi buni jaga mane yang area kana guni rok bor kising micha kai tongmani am bagine sing nuk hataw kha bolong borok aste aste sini rabar aisa mani jaga o se borok mono Siddi kaina bagine tan phainai mohake nosto khlai to kasini sung to abon bagane sung makas paga tabok sung borno ringkha mane kisu khana buni bumungoi mane borni ya sini thusarong ni bagai bor or kai pheni sung borno bung choti ke maya kho sabong kha sini me kam bagai sung jotono dol ke parani potibising ne sung oro kasupai matong phaka sung khana ka oro johor bai iqbal ni tite borok oro jaga baglai nai bor oro hoglai unik sung khana ka Bureau report Chini Khorang